Kwona ati ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia nakinyite kotini ya Kiambu ya mukunji kiri igamba ria kuurawa kwa Daniel Muthiani Sniper. Mututigi ethirite nindi akiurawa mwaka jwa 2023 Disemba, na muriukio kwatikana mwerene jwa Mutonga, kaunti ya Tharaka Nithi. Ningwa nindi nthuranite rwono ruu. Isaac Mutuma M'Ethingia. Do swear that. Do swear that. Ngavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia nakinyite ndene ya koti ya Kiambu kenda kurita ukuyi bwa ukiokonia igamba ria kuurawa kwa Daniel Muthiani kana Sniper. Mutuma ajukitie ikongoro ya mukunji wa thirikari kana state witness, na arari kotini o ringi tariki 30 mweri wa 10 mwaka yu. Kwebelwa gitine kwa Kawira Mwangaza ni kuriukite kiri igamba ri, indi Mutuma awikana na kuua atari na njara kiri untu buu. You have any role to play as the deputy governor then in the impeachment process? None. Thank you. Nyuma yekie kuurua kethira naraniritie na mututigi, Mutuma augite ntumiri iramutumirite kana messages, we ataumba kwithira icicokakia, tibalaki umutumira mbecha ukulukira thimu. It was one way, because I never responded to the late Sniper, either by calling nor by text. I never responded. Apart from meeting his need that was there for financial assistance. Igamba riri ricokerete riko, ngavana Mutuma akinyiria ukulukira mutandao uyu kio Facebook ati no mwanka kioto kia mututigi kioneke. Muthiani, uria waurairwe mweri jwa 12 mwakene jwa 2023, muriukie niyo ethirite yukioneka ndene ya mwera jwa Mutonga, kauntine ya Tharaka Nithi, akioneka kuurawa na njira ya unyuma ubu katha.